Нилъеца жо цинги бицунеб баб буго дуе гьаб, цинги магьият, нажас бицунчӀо хас, бицун буго гьелъул анвагӀ, акъсамал рицун, гьелъул афрадал рицун. Цинги жибго лъелъалха нажасаб жо букӀин шаргӀалъ бихьизабураб, жиб жинца как, цинги тӀагьарат шартӀлъарабщинаб жо биччалареб жо гурищ цинги, какилъ тӀагьарат букӀин ккола, гьелъ нажасаб жо как бегьулареб. Цинги хасал жал руго, жинца цо пуланаб мангӀу чияс тӀаде бачӀунеб жо кколаха нажасаб жо чиясда бахин. РатӀлиланиги, жиндагониги, жо чӀараб бакӀалданиги букӀин, определённый мангӀу тӀаде бачӀунеб жо ккола нажасат. Щал жалха эл ккола рикӀкӀун васин, жалха ас, هي كل مسكر مائع. ТӀоцебесеб буго, кинаниги мускир, чи мехтизавулеб жо, маигӀин, лъамияб. كالخمر, жа гӀадаб, وهي المتخذة من ماء العنب, эбги буго, маул гӀинабалсан жиб босараб, цӀобол лъималсан, цӀобол сокалсан бахъулеб жо буго жа. Цинги, والنبيذ абунги буго гьекъол жо цигиха, كالمتخذ من الزبيب, кишмиш, бакъазабураб кишмишас бахъулеб, цинги букӀун буго набизин абунги, цинги цӀар бугебги гьекъол жоха. ЧӀагӀайил абун кколищан Аллагьу тагӀала. واحترزوا هنا, бузал абун ккола чӀагӀалдинха. واحترزوا هنا, гьаниб мусанниф цӀунана بمائع, маигӀ абураб рагӀи абиялдалъун. كل مسكر абунха, абун течӀого маигӀ тӀаде жиб базабуна. المزيد على المحرر, мухӀарраралда жиб гьечӀеб рагӀи буго маигӀ абураб рагӀи. Гьеб рагӀиялъун гъол цӀунана عن البنج. Гьедин хъван мухдираниб. Лугъаталатила بضم الباء ила хъван буго тӀадха гьанже, ну, батӀи-батӀи лугъаталатила асул. وغيره من الحشيش المسكرة. Гьеб гуро цогидалги чи мехтизавулеб чӀахӀазул жалаздасаха. فإنه حرام, эб хӀарамаб жо буго истигӀмал жиндирха. ليس بنجس. Цинги жиб нажас гьечӀеб. Гьанже гьаниб цогиги абула, амтир, فإنه حرام. Къуръаналда буго гьединха. حرمت عليكم الدم والميتة والدم ولحم الخنزير. حرمت عليكم أمهاتكم. ТахӀримги, затги аскӀор лъураб мехалъ, гъоба цо жо къадар гьабун букӀун обязательно. Мисалалъе, فإنه доб хӀашиш хӀарамун буго. ХӀарамаб жо гьаб стол букӀунаро, гурищ, хӀашиш, мисалалъе, стол гӀажаб буго, гурищ, гьаб тӀехь гӀажаб буго. Гьаб жо хӀарам бугин абураб мехалъ, хӀарамлъи пишалде лъе тӀаде бачӀунеб. Гъоба цинги такъдир гьабизе, гьаб, цинги далалату икътидаин абулде, такъдир, гъоб букӀуна цо жо къадар гьабун. Значит, гьеб гьоркьоб цо пиша букӀин ккола хӀарамаб. حرمت عليكم الدم والميتة ولحم абураб мехалъ, аклу буго, гурищха. حرمت عليكم أمهاتكم, никахӀ буго къадар гьабун. Гьаниги букӀина تناوله حرام, хӀалтӀизабизе хӀарам буго, гурищ цинха. Цинги ялъуни иттихазги букӀине бегьула. Гьединаб жо къадар гьабун букӀуна, пуланаб затги, гъолда аскӀоб хӀукму шаргӀиги аскӀоб букӀуна, гъоба гьоркьоб цо жо къадар гьабун букӀуна. Цинги действиего бунани, الزنا حرام бичӀчӀана, гьеб действие буго, гурищ цинха. Цинги شرب الخمر حرام, гьебги действие буго, гьедин букӀун. الخمر حرام абураб мехалъ, гьеб мехалъ букӀун гъоба гьоркьоб цо жо къадар гьабураб жо. ليس بنجس, нажасан гьечӀеб. ХӀалтӀизабизе хӀарам буго, кодоб чантин бун, как хвезабул жо гуро гьеб. قاله, гьеб жо абуна мусаннифас في الدقائق абу тӀехьалда. ولا ترد عليه الخمرة المعقودة, цинги гьеб букӀунеб къайда хамру бакъвазабун, цинги гьаб жиб бакъвазабураб хамрат. Жалъул гьадинаб, цинги гъожо абураб жоха, فإنها مائع في الأصل, цинги гьеб аслуялда маигӀ бугеб жо буго, гьеб тӀаде бачӀунаро. Гьеб батани, كل مسكر مائع абураб мехалъ, гьеб мехалъ маигӀ гуреб жо хӀарамаб батичӀунани, мусаннифас абухъего, خمرة المعقودة хӀарамаб кколечӀо, нажасаб, хӀарамаб гуро, нажасаб батичӀунани, خمرة المعقودة нажасаб кколечӀищ хал абуна, гьеб суал бачӀунаро, щайгурелъул аслуялда маигӀ бугеб буго. Кин гьали? БухӀун чӀагӀи, бакъван чӀагӀи абураб жо. بخلاف الحشيش المذاب. ХӀашишул музабалъул хилафалда, опять-таки, биинабунаниги гъоб аслу гъоб жо бугелъул гъоб, жамид бугелъул гъоб. Цинги гъоб жо. وكلب وخنزير, цинги калбги хинзирги буго нажасаб жо. وفرعهما, цинги кӀелъул фаргӀги буго, أي فرع كل منهما مع الآخر, гьелъул щибаб, ав, ай, бухъун жо гури, وفرعهما, ай буго чӀеха? Ав бугеби? Инкелеб. тӀаде жубар гӀадин букӀинехъе магурцинебха. Ай бугдир гьанибха, ну, ав рекъолеб ккелин кколев дида, продолжение гӀадинхъе букӀине. أو فرع كل منهما مع الآخر. Цоцадагун гьабураб, гурцин жубараб, эбел, болъонги гьойги жубан гьабураб букӀанигиха. فرعهما، أي فرع كل منهما مع الآخر. Гьа, ав хадув авлуна, гурищха? Агьа, гьа, гьа, мечӀа, мечӀа. وكلب وخنزير وفرعهما، أي فرع كل منهما مع الآخر. Гьаб кӀиябилма ав мунац авлиж, бичӀчӀан, бичӀчӀан. Ди дубаго ав дабугил куман. Цинги гъолъул щибаб цояб, أي فرع كل منهما مع الآخر, гъолъул щибалъул цоцазда цадахъ гьабурабги фаргӀха, фаргӀалъ магӀна гьединаб гӀамго. أو مع غيره, ялъуни жал гурел من الحيوانات الطاهرة تغليبا للنجس. Цинги цогидал тӀагьирал хӀайваналде кӀанцӀун лъугьараб букӀананиги, гьой болъон кӀанцӀун лъугьараб, ялъуни гьой болъоналде кӀанцӀун лъугьараб бацӀцӀадаб хӀайван, гьенибги хӀукму нажасалъул буго, تغليبا للنجس, нажасалъул хӀукму бергьинабун. Гьанибги وكلب خنزير абун мутӀлакъ аммуха, лъалаха كلب خنزير-алъулги мутӀлакъ гьечӀо хеб, гъолъул маигӀатал, гъолъул васан рачӀаралъунги реччелал, цинги жибго рас вила жобна зас бух, масала, бакъвара гъолда квер хъванани, гъоб зас, нилъер нажас баин борхъ. Гъолъул кӀалиса бачӀараб цогидас бакӀараб гъолъул маигӀаталги нажасал руго, жиндирго затго, журбу гъолда квер хъванани антлъун борхъ, гьедин мутӀлакъ бучӀ. والأصل في نجاسة الكلب ما روى مسلم буго, طهور إناء أحدكم إذا ولغ فيه الكلب أن يغسل سبع مرات أولاهن بالتراب. Гьезул цояб طهور рацӀцӀалъи, أي مطهره. Имаха طهور кӀиябго лъун буго дианиха. ТӀугьуру цӀалани рацӀцӀалъи магӀна кьелаха, тӀагьуру, гьеле тӀагьуруялъе гьабун гӀадин буха асул тафсирги, ай мутӀагьиругьу, инца рацӀцӀад гьабулеб жо гурищ цинха. Ну, масдарги исм фагӀил магӀна букӀин бетӀу, тӀугьур цӀаниги гъог магӀна букӀин белелъул. Гьанже гьедин хӀадис буго гьоялъул. Улагьунна битураб гьанир авалиябила абуражулъул, цинги хадуги бициналъул хӀукмуха батӀи-батӀи риваят гьаруго, цинги батӀи-батӀи къайил абун, гьел цинги гъол бичӀчӀана имамзабазда гъолъул битӀа цохӀо нух, тӀоцес нух гьечӀелъи бокьараб бегьиха. والخنزير أسوأ حالا من الكلب لأنه لا يجوز اقتناؤه بحال بخلاف الكلب. Болъон дагьаги квешаб буго. Имахат бичӀчӀулев гьанив нилъеда щиб жо? Доб мафгьуму мувафакъа, доб мафгьуму къияс ал-авлавия абурахъ доб ла такъул лагьума уффин абурахъ, ибн Сида уф абурахъ кьабиз бегьулар гӀадинан гьуялъ ватани болъон тем более букӀин, цинги мафгьум мувафакъалъул. Гьелъул гьечӀо. Аллагьасул дагьаги цӀакъ бичӀчӀун гурнани, гьелъул хӀалалъул хӀадис гьечӀо гьаб заслъелъ. Йиго ахӀкамазул уго хавуб рокъоб тезе хӀарам букӀин, жо букӀин, гьадин чуризе ккеялъе хӀадис гьечӀо. Цинги фахвал калам авлу, цинги мафгьум мувафакъаса, мафгьум, гьал нажалса мафгьумалсуго бичӀчӀулилан цоцаз авла, имам ШафигӀис масалат абулеб унаха, къияс гьабураб, къияс бугилеб, къиясун ал-жали бугилеб абилавха. وميتة غير الآدمي والسمك والجراد, адамиябги ччугӀаги гарцӀги тун нахъеящинаб жоялъул хвараб жоги, балканил абискила халдаха хвараб жоги, гьебги нажасаб ккола, жибго аслу нажасаб ккола, гӀайн нажасаб ккола, لحرمة تناولها، قال تعالى: حرمت عليكم الميتة والدم. Гьединго гӀайн нажасаб жо буго калбги хинзиргиха, ну, улда бакъвараб, улда квер хъван нилъеда бахун чӀечӀелъул, нажасаб батӀунароха, жибго гӀайн нажасаб букӀунаха. لحرمة تناولها. Гъоб кваназе хӀарамал рукӀалъуло. قال تعالى, Аллагьас амуго: حرمت عليكم الميتة والدم амуго. وميتة السمك والجراد, ва ччугӀилгин гарцӀалъул майтат, طاهرة, цинги бацӀцӀадаб ккола, гъолъул хвараб жо, لحل تناولها, иб кваназе хӀалалаб букӀалъул. وكذا ميتة الآدمي في الأظهر, гьединго Азгьарал рагӀиялда къун адамиясул майтатги бацӀцӀадаб ккола, لقوله تعالى: ولقد كرمنا بني آدم. وقضية التكريم, Аллагьас кӀодо гьариялъ кьолеб жоги буго, тӀалаб гьабулеб жоги буго, أن لا يحكم بنجاسة بالموت хванин абун, цинги ужабиха. Гьанже, ХӀурмату танавулалсан босун буго гъоз, цинги фукъагьаца гъозул нажаслъиялъул, нажас букӀелъе цинги далил. Истинбат гьабун буго, «ХӀурримат гӀалайкум ал-майтату» абун буго, майтат хваралъун буго, хъвечӀеблъун буго, гьан кваналеб бугониги. Цинги тахӀрималъ, гьелъ кьолеб жо ккола, хӀурмат абураб жоялъ кьола, опять-таки, кваназеги, гьелдасан бичӀчӀулеб буго ил нажасалъун лъугьинги. Кваназе хӀанас истинбат гьабун буго гьениса. Ва саваун ал-куффару вал муслимун. ГӀибадат гьечӀо. «Иннамал мушрикун нажас» абун Къуръаналда буго, гьелъул магӀна цинги магӀнавияб нажасат буго, хӀиссияб гьечӀо. Ва дамун биги нажаса буго, лима такъаддама мин тахӀрими, мин тахӀримил акли, бичӀчӀун буго, истинбат гьабун буго тахӀрим, нажаса букӀинги. Ва къайхӀун, къайхӀги нажаса буго, лианнагьу дамун, цинги мустахӀил. Цинги эб бугелъул хвердха, дамун мустахӀил, биялъ жиб хисун араб би буго, аслу гъолъулги би буго. Ва къайун, цинги лагӀу мачӀараб жоги нажаса ккола, кал гъаитӀалда къияс гьабун. Цинги жиндир нухалъ бачӀаниги, ургьиб араб жо ва переработать гьабураб кколаха лагӀараб жо, ва жиндир нухалъ бачӀаниги, къалисан лагӀу мачӀаниги, элда къияс гьабун, эбго нажаса кколеб буго. Ва равсун бил мусаласати кал бавл, цинги гьединго, цинги рак гурищ цинги-ха. Гьеб кӀущал релълъун гьебги буго нажаса жо. Ва бавлун, бавл къусалда къияс гьабун буго гьаб, цинги рак. Щай бавлун кӀущги нажаса буго, лил амри бисаббил маи гӀалайгьи, гьедин тӀаде лъин тӀейин абун бачӀун букӀалъулха фи хӀадиси сахӀихӀайни ал-мутакъаддим аввала тӀагьара, саббу гӀалайгьи зануба минал маи абураб хӀадис букӀалъула жо тӀейиналда, ва бал гӀараби фи масжид. Ва мазюн, мазюги нажаса буго бисукуни залил мугӀжама лил амри бигъасли закари мингьу, закар чури илласан абун амру бачӀун букӀалъулха фи хӀадиси сахӀихӀайни фи къиссати ГӀали ибн Аби ТӀалиб радияллагьу тагӀала гӀангьу, ГӀалияс абсазаван жив бачӀун чи вукӀан, гӀемер жинца аварагасда гьикъизе чи витӀана жогуне чон, цинги гъос закар чури абун хӀадис бугелъул. Ва яхӀсулу, гьеб мазю абун абураб жо бачӀуна, гӀинда саврани шагьвати, шагьват багъараб мехалъ чиясул бачӀунеб, цинги закаралдаса бачӀунеб реччел буго эб. Цинги кьелги гьечӀеб жо. Ва вадюн, вадиго нажаса буго, бисукуни далил мугьмала, кал бавлу кӀущалда къияс гьабулеб буго эбги. Гъобасан бачӀунеб жо бугелъул гъоб, ва гьува ма яхруджу гӀакъибагьу. Вади ккола, кӀущун тун хадуб бачӀунеб жо, ав гӀинда хӀамли шайин сакъилин, цо бакӀаб жо бачун хадуб, цо дагьаб жо рекьелги бугеб, маниялда релълъараб цо хъахӀлъиги жинда бугеб, цинги бачӀунеб жо ккола гьебги, гьебги нажаслъи рикӀкӀун буго кӀущалда релълъун. Ва каза манийю гъайрил адамийи фил асахӀи, гьединго адамияв гурев чиясул маниги нажаса буго асахӀаб рагӀиялда рекъон. Ва каза, гьабал интернет бицун батлу цеве, рикӀкӀана ханже, гӀемер жо рикӀкӀана ханже, ахиралда асахӀ бачӀун буго. Гьаб асахӀ лъиде бугеб жо? Гьаб каза, гъолда цебе мусаннифасул къагӀида буго, ва чанго масъала бугеб мехалъ хилаф гьечӀеб, ахиралда цо хилаф бугеб масъалалъул, гъолда цебе ва каза абула гъос. Ва казаялда хадуб бугеб жоялде букӀуна гъоб, значит, гъоб хилаф. Манийю гъайрил адамиятул хилаф буха. АсхӀабу ШафигӀитазул хилаф буго, авжугьал руго, ли истихӀалатигьи фил батӀини каддами, ва биго гӀадинан батӀиналда жаниб истихӀалат, жаниб хисун бачӀараб жо бугила гьеб манигин абулеб буго цинги, биялда релълъараб къияс гьабулеб цинги, чорхол жаниб букӀуни, ва жаниб цо хӀалалъа цоги хӀалда жиб лъугьараб риччел бугила гьеб кӀущго гӀадинан, кӀущги гъодин бачӀараб жо лъилаха, чорхол жаниб гьелъица гьекъараб лъиласа бачӀараб жо лъилаха. Хисун бачӀараб жо. Гьелда релълъараб жо бугил абулеб цо РафигӀиясха. Къулту, равияс тӀаде жо балеб буго, ал-асахӀу тӀагьарату манийи гъайрил калби вал хинзири ва фаргӀи ахӀадигьима, болъоналъулги, гьоялъулги, экӀиязасан лъугьарал жалазулги, хутӀун хутӀаразул хӀайваназулги мани бацӀцӀадаб букӀин буго, валлагьу тагӀала агӀлам. Аллагьас лъикӀ лъалаги абулеб. Гьанже гьас таржихӀ гьабуна гьаб. Кинса таржихӀ гьабулеб бицун батила, гъосиги гьаб масъала цохӀо имам РафигӀияс ихсон тараб, ялъун имам Нававияс, гъос жинцаго живго лъикӀав лъугьун таржихӀ гьабулеб, гӀемерал тӀад бахӀсги бугеб, гӀемерал цинги ас фахӀс гьабун далаилалги балагьун, цӀикӀкӀарасда гьетӀараб, цинги гъозул далил къуватаб батараб букӀиналъ имам Нававияс гьадин гьамуха. Ну, аби букӀунаха, лайса фил мингьажи къулту илла ва гӀалайгьил гӀамалу ил амха. Къултуялда гьабулел гӀамал гьаниб, амма цинги бергьинаб имам Нававияс гьадин хӀисаб гьабунани, имам Нававияс къултуги тӀамана, асахӀалъунги бихьизабуна. Опять-таки, имам Нававиясулги пикру ккечӀищха гьеб? Расул раи буго гьеб, доб цо имам РафигӀиясул раиги буго. Но хадусилги имамзабаца цинги цӀех-рехги гьабун балагьараб мехалъ, гьеб кӀиясул хилаф, РафигӀиясулги Нававиясул хилаф ккарабалда цӀикӀкӀарас гьеб, гьелъун тӀубанго абуни бегьила, Нававияс цебе гьабулелъун гьесул хӀалтӀи. Ва хадув вугегӀан, цере рукӀаразул цинги РафигӀияс балагьун бугеги балагьун, цогидалги ралагьун, аси цо дагьаб информация цӀикӀкӀун букӀун, цо дагьаб гъодин таржихӀ гьабизеги бигьаяб букӀунха. Гьелъ абула, имам ШафигӀиясул къуват бугила, имам Абу ХӀанифатилги, радияллагьу гӀангьу, имам Маликилги кӀиясул хӀалтӀи гъосда цебе букӀин, кӀиялъулго гъос анализги, кӀиялъулго далаилги, кӀиясулго гъоз гьабун бугеб жоги ижтигьадаталги рихьизе гъозул цинги хӀасилги босизе гъосие щвей. Гъо кӀиявго цеве вукӀа бугила гъоси къуват кьураб жо анха. ТӀоцеве вугев чиясе бикӀунаша захӀматаб. Гьанже гьедин. لأنه أصل حيوان طاهر. БацӀцӀадаб хӀайваналъул аслу бугурищин абулеб далил буго азул абха, ومني الآدمي طاهر, лъугьанаха. أصل حيوان طاهر, далил гӀакъли бачун буго, хӀайван тӀагьир бугурищин инсан лъугьараб жо. Значит, элъ кьолаха эбга жо букӀин. Сунда къияс гъоб? مني الآدمي طاهر. Ага. Гьеб мехалъ манию тӀагьиру хӀайваналъул къватӀибе бачӀараб маниги тӀагьир. Оха, манию адамил тӀагьир букӀалъе далил буго, гурищ цинха? Гьаниб нуха, гьелдаса къияс гьабун гьадин бачӀун буго, аб жиго гьадинго, гьадин, гъоз босул буха, цоги гьадинаха, асалте. ХӀайван жибго бацӀцӀадаб букӀана, ихтилаф гьечӀогури. Гъоб хӀайван жинасан лъугьараб жиго, уласан жаваб буха, цинги, гъоб бацӀцӀад гьечӀони, аб бацӀцӀад кин лъун абураб гъодин далил гӀакъли кколеб буго, манию адамиясасан къияс гьабун гьединги бачӀун буха. لحديث الشيخين عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت تحك المني من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يصلي فيه. ومني الكلب ونحوه نجس قطعا. Гьаб къайд, масалан, لأنه أصل حيوان نجس бугелъул, гурищ цинха. ولبن ما لا يؤكل غير الآدمي, гьан кваналареб хӀайван, адами, غير الآدمي, إلا الآدمي, غير إلا магӀналда бугеб буха, إلا цинги, غير إلا магӀналда бугеб мехалъ, иллаялда хадуб бугеб жоялъул игӀраб кьола жиндиго гъайруялъ. جاءني القوم إلا زيدا абиз букӀматан дуца, جاءني القوم غير زيد абиз кколха. Цинги илла хадуб мустаснаялъул игӀраб, илла букӀаран мустаснаялъ букӀунев аржо, бачӀуна иллаялъеги. Гьанже كلبن الأتم, цӀухӀамил рахь гӀадаб, гьебги лабанги, элъул рахьалги гьан кваналареб хӀайваналъул рахьги нажасаб буго, لأنه يستحيل في البطن كالدم, ва гьагъадинго биего гӀадин, кӀушго гӀадинан жаниса рахъалда, ургьиб, цинги цо маигӀаласан цоги маигӀалде лъугьараб жо буго доб. ولبن ما يؤكل لحمه طاهر. А гьан кваналеб жоялъул рахь бацӀцӀадаб буго, قال الله تعالى, Аллагьас абун буго, далил буго, لبنا خالصا سائغا للشاربين, абун хацинха. Цинги доб хӀайваназул, гьан кваналеб хӀал, амма Аллагьас гьезул, يخرج, доб равсаласанги гъоркьоса къватӀибе бачӀунеб бацӀцӀад рахь гьамугилан жинца нужее абун Аллагьас гъоркьиги гьеб бикъизе. وكذا لبن الآدمي, гьединго لبن الآدمي, адамиясул рахьги гьабун буго бацӀцӀадаб буго, لأنه لا يليق بكرامته أن يكون منشأه نجسا، ولقد كرمنا بني آدم алъул, цинги гӀумумалъ босун буго рахьги бацӀцӀадаб букӀин. ومن ذلك, гьелдасан يؤخذ бичӀчӀула أن الكلام, калам букӀин في لبن الأنثى الكبيرة, кӀудияй чӀужугӀаданалъул рахьалъул бицунеб букӀин, цинги нилъеца хӀалтӀизабулелъун бугеб рахь, инсанас хӀалтӀизабураб рахь гьеб букӀунха, эбелалъул рахь лъимаца гурищ цинха, гьелъул бицунеб букӀин, гъосул такрималда гьеб рекъараб букӀин. فيكون لبن الذكر والصغيرة نجسا, цинги бихьинчиясул рахь бачӀунани, гьитӀинаб лъимал ясалдаса хватӀани гьеб нажасан букӀуна, цинги абураб жо бичӀчӀула, يؤخذ, كما صرح به بعضهم. Ну, бугониги, цо-цо тагӀликъат лъалел чагӀаца, цинги Ибну ХӀажарасги абулеб буго, معتمد الطهارة مطلقا. Киран кин бугониги, адамияв вугелъул, адамиясул рахьги цинги, жаби, ил фаркъ, кӀиялъул фаркъ чӀезаричӀо ас. والجزء المنفصل من الحي, чӀагояб хӀайваналдасан батӀалъун тӀураб лага, كميتته, элъул лагаялъул хӀукму эб хвараб хӀайваналъул хӀукмуялдалъун букӀуна. طهارة ونجاسة. РацӀцӀалъиялъул рахъалъанги, нажасалъиялъул рахъалъанги. فيد الآدمي طاهرة, адамиясул, адамияв хвараб мехалъ бацӀцӀадаб букӀун гурищ букӀуна, гьесул тӀураб араб квер бацӀцӀадаб букӀуна, وإلية الخروف, кьералъул, масалалъе, жоха, рохь къотӀи, бох, нажасатун букӀуна, щай доб хвараб кьер нажаслъулъ. Гьанже, الجزء المنفصل من الحي كميتته буго, إلا شعر المأكول, жиндир гьан кваналеб хӀайваналъул расни хутӀун, بفتح العين، شعر، فطاهر букӀуна гьеб, гьеб бацӀцӀадаб букӀуна. وفي معناه, гьеб шагӀралъул магӀналда ккола الصوف, гӀиялъул квасалда, والوبر, варанилъул, вабар абула варанилъул расалде. قال الله تعالى: ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها, абун буго, أثاثا ومتاعا إلى حين, дица гьезул квасаздасан, расаздасан, вабарасан нужее гьабун буго, заман щвезегӀан, къиямат жабизегӀан цинги бетӀербахъи гьабун буго. واحترز بالمأكول عن شعر غيره كالحمار فهو نجس. Ну, гьаниб гӀемер масъалаби рукӀуна, цогидал тӀахьазда, мутӀаввалатазда хъвахъе гурищ, масалалъе, гьанги кваналареб, нилъеда гъорлъ гӀемер рокъобги цебе камулареб жо букӀуна кету гӀадаб, цинги гъоба букӀуна ха дагьаб расалилан, дагьаб расас гӀафу букӀин абун, цинги гьанже гьединго من ابتلي, хӀамида цинги рекӀине ккун, гьудин чагӀазул цинги жо. Цо гӀафу букӀуна, жибго бугониги цо кӀудиян нилъеда ракӀаран кӀудиян гӀафаби гьечӀо хайни бихьизавун. Лъабго расилан букӀуна ха катил масалалъе. Гьанже балагьалъ ккараб бугони, цо чагӀазул гьабуллъухъ ккармаха бугон, цо кетор къобичай, кки хӀетӀе чӀаниги, рас хуцӀуматул нетӀерги жоги. Ну, къватӀихъун иниккила гьадин. واحترز بالمأكول عن شعر غيره كالحمار. وليست العلقة والمضغة ورطوبة الفرج من الآدمي بنجس في الأصح. ГӀалакъатги мудгъатги ханжи викиде щав мачӀараб, цинги лъимералъул аслу буго гьеб, цинги цӀа дагьа заман бараб, гӀалакъат тӀоцебе 40 къо ба мачӀараб, гӀалакъат хадуб дов васмин 40 къо ба мачӀараб, мудгъат кколаха, гуро, 40 къояс 40 къояс жан гӀалакъат, 40 къояс 100 къояс жан мудгъат. 40 къо ба нутфа гьула, гурищ цинха. Гьанже гьеб жал, фаржалъул ратӀубатги нажасалъун кколаро في الأصح، لأن الأولين, гӀалакъатги мудгъатги أصل الآدمي бугелъул, كالمني-ялда къияс гьабулеб буго, والثالث كالعرق, къетӀалда къияс гьабулеб буго. والقائل بالنجاسة يقول في الثالث, رطوبة الفرج, цинги фаржалъул риччел нажаса бугин абураб, абулеб буго, гьеб масъала, лъабабилеб масъала абулеб буго, متولد. يقول الثالث متولد من محلها. Доб ينجس ذكر المجامع. Цинги доб махӀаллу нажасаталъа бачӀараб бугеб, доб махраджу бавлеб букӀунлъул, гьенисан бижараб бугеб доб цогидаб гӀитӀ гӀада гьечӀил. Цинги ил мужамигӀасул закарги чуризе тӀад нажас гьабулел элъилабха. ويلحق الأولين, гьединго авалияб кӀиябго ас регӀизабулего, нилъеца аслу адамин авнах, ас абулего гьедин, гьелда адамияс цинги къияс гьабичӀого, мани гьабичӀого бидами, биялда щайила къияс гьабулар абулев ас, إذ العلقة دم غليظ бугелъула, والمضغة علقة جمدت бугелъула. ГӀалакъат бугила, вачаго бицалъараб, ва цинги жаваб би. Мудгъат бугила уже чӀамулегӀанса къадар ما يمضغ, лагьан ха, жиб багӀараб кьералъул. جمدت, бакъвараб би гӀажу. فصارت كقطعة لحم قدر ما يمضغ. Эцинги чияс кӀалдиса чӀамулегӀанса къадаралъул гьанал кесек гӀадаб жо бугел, биялъун лъугьараб. Илла щайила къияс гьабулар абулего санияс. АсахӀалъул мукъабилас. والثلاثة من غير الآدمي. Цинги адамияб гуреб, цинги гьеб лъабабго пиша, лъабабго жо, гӀалакъат, мудгъат, رطوبة الفرج, أولى بالنجاسة. وينبني عليها في الثالث تنجس البيض. Цинги гьелда رطوبة الفرج нажаса бугин абураб жоялда бан, гьелда бан ккола хоно нажаса букӀинха. البيض гурищ, تنجس البيض, хоно нажаса букӀин, цинги гъолдаги гъол рутӀубат бахунелъул, им нажаса бугин абураб батанани, гъоб чуризе ккей бачӀунаха. Не, гуро, бакъвараб бугони, нажаса жо дуда гьаниб кӀущбахъани, бакъванилан нахъе нагуро, чуричӀого нахъе нарлъ нажаса жо. Бахун, тӀехуд бахун тунха, нажаса жо цо жо бахун ха, бакъванилан нахъе нарлъуха. Ой, вай, димаъунха. Гьабра гӀади къунха. ولا يطهر نجس العين. ГӀайн нажасалъун буго жо. бацӀалъун кколищ? Ай, нажаса, нажисул, мутанажисги букӀунаха, нажисул гӀайнги букӀуна. Мутанажис бугоха нажаслъи тӀад бахараб, цинги гьелъунани, жинда гъорлъ нажаслъи араб, цинги нажаслъараб жо. А нажисул гӀайн буго жибго нажасаб жо. Масалалъе, кӀущ нажисул гӀайн буго, би, кӀущ нажисул гӀайн буго, хамру нажисул гӀайн буго. Гьединаб жо, гьеб бацӀцӀадаблъун лъугьунаро, إلا خمر تخللت. КӀиго жо буха, цинги гьедин нажисул гӀайн букӀараб бацӀцӀалъиялда бачӀунеб жоха. خمر تخللت. Мутанажис чуран бацӀцӀалъиларищха? خمر تخللت، أي صارت خلا, цинги жиб къанцӀалъун лъугьараб жо гуронани, من غير طرح شيء فيها, гъорлъе щиб жо рехичӀогун, فتطهر, эб бацӀцӀалъун ккола. وكذا гьединго إن نقلت من شمس إلى ظل وعكسه, цинги гьединго буго, эб накълу гьабунани, бакъудасан рагӀадалде босун, وعكسه, элъул гӀаксги гьабунаниги, تطهر في الأصح. Эб бацӀцӀалъун ккола, цинги гьелъие далил буго жиндиргоха. فإن خللت, элъул къанцӀа лъугьанани, بطرح شيء فيها, ин жаниб цо жо рехун, كالبصل, пер рехун, والخبز, чел рехун, الحار, бухӀараб, فلا تطهر, гьеб бацӀцӀалъун лъугьунаро. لتنجس المطروح بها, гъубе, لتنجس المطروح, гъубе жаниб рехараб жо, жеги жа бугеб мехалъ рехулев гъоб, рехараб жо нажаслъун ккелъе гӀоло, بها, гъоб жалалъун, فينجسها, цинги гъолъги гъоб нажас гьабула, بعد انقلابها خلا. Цинги гъоб халлъун лъун хадуб гъоба жаниб нажасаб жо кколечӀищха, гъорлъ рехараб мехалъ жо, хамру гъорлъ рехараб мехалъ аб нажаслъичӀищха? Аб гъоба жаниб бугорлъу. Гьанже доб халлъун лъугьани, щиб алъ гъоб нажасаб лешха? Ну, гьеб мехалъ эб мутанажисал бачӀун бухецин, маи мутанажис кколеб бухецин. Ба ас шейх гъолъул пайда кколаро. وقيل لاستعجاله, къилас алуг гьелъие гӀоло гурила гьеб, لاستعجاله بالمعالجة المحرمة, гъов рехарав чияс гъов гӀедегӀан хътиялъе гӀоло бугила гъоб, хӀарамаб пиша гьабунха гъос. Дару-хир гьабиз лъун гъо. فعوقب بضد قصده. Гъосие цинги гӀакъуба гьабулила гъосул къасдалда, гъолъул къасд, гъолъул къагӀида буго гъоха, من استعجل شيئا قبل أوانه عوقب بحرمانه غالبا, абун цинги, муъна цинги цо жо, гӀуж щолел цо жо гӀедегӀизабиз лъугьарав чи гъолъул гъолас махӀрумлъиялъул гӀакъубат гьабулила шаргӀалъул, къагӀида буго шаргӀалъул. ويبنى على العلتين, гьелеб кӀиябго гӀиллаялда, гӀилла щиб? Гъорлъе рехараб жо нажаса букӀин чӀараб хӀукму буго. Гъорлъе реханани бегьулалъе чӀараб хӀукму бугеб. Гьанже бегьунгутӀалъе гӀилла, гъорлъе рехараб жо нажасаги нажаслъун гъорлъ нажас гьабищ, ялъунани гъос гьалаб истигӀжалищ? КӀиго гӀилла буго, гьущ бачун аз. Гьелеб кӀиябго гӀиллаялда тӀад бан букӀуна الخلاف في مسألة النقل المذكورة في الخلاف، خلاف في مسألة النقل. Накълуялъул масъалалдаги المذكورة жиб бицун арада масъала. وكذا абичӀ ханиг ас, хилаф бицанха ас. وكذا إن نقلت من شمس إلى ظل وعكسه. АсахӀас бацӀцӀалъул авна. ГӀилла, бергьинабураб гӀилла, истигӀжал батанани, гьебги бегьиз кколарлъуха. Гъоба гьабун буго рос истигӀжал, жиб гутлъун гьечӀого, десте гьарун буго рос иш хавсингеха. Цинги, ражихӀаблъун бугеб, чӀезаб муханиб гӀилла гъолъие гъорлъе рехараб жо нажаслъун гъорлъ гьабулилан. Гьалаб гьаб къагӀида хӀалтӀизабун гьечӀоха аз, гьаб къагӀидалде къон гурила гьеб бугеб, гьеб халас бугилан. Гьедин бугунани гъоб накъвалъул къварилъи кколечӀо гурсинха. А гъоб гӀилла бугунани, لاستعجاله بالمعالجة المحرمة, гьеб мехалъ цинги гъобги нажаслъи кколеха. لعدم التنجس بما فيه, гьеб мехалъ тӀагьир ккванахъав, асахӀалда рекъон. Уха, уха. Уха, уха. Гъоб, то есть, гъоб гъорлъе жо рехаралъун бугеб жо, гъорлъе жо рехаралъун бугеб халлу, нажаса букӀин чӀана гурсинха. ГӀилла щиб? ГӀилла букӀана, цояс ражихӀалъул эб гьаб мухъ, масалан, бас, гӀилла буго гьа гъорлъе рехараб нажаслъула, цинги гъоб халлулъун лъугьараб мехалъ алъ гъобги нажас гьабула гурсинха. МаигӀатал, цинги чанго тонна бугони нажаслъул, кӀив къулла абураб жо унаралъ маигӀалъе. Цинги гъоб гъорлъ нажас гьабуна. Цояс абулеб буго гурила, гьеб гурила гьелъие гӀилла. ГӀилла бугила ас истигӀжал гьаби. Вас жинде, жибго жинаса лъугӀинан чӀечӀогун ав гӀедегӀан хъти. Цинги гьедин къагӀида бугила, من استعجل شيئا قبل أوانه عوقب بحرمانه, абун. Цинги гьел гурого, цоги мисал руго лъиха. Гьанже гьеле гьеб къагӀидалда рекъон бугин абулеб. Гьеб къагӀидалда рекъон бугин абураб рагӀи батанани, гьеб гӀилла нилъеца чӀезабунани, значит, гъосги гьабун бугелъул, накъиласги гьабун бугелъул гьеб гужо. Гьеб мехалъ гьеб гуни нажас букӀин ккелаха. Ну, эб нажаслъун гьабичӀо, гъоба цӀалъунги тана, ам нажаслъунги тана, гӀиллалъунги аз чӀезабуна гьалагъаб гъорлъ рехараб жо нажаслъи. والخمر المشتد, والخمر, хамру щиб жо кколеб? المشتد من ماء العنب. Жиб цинги къвакӀлъараб жо буго гьеб, цинги من ماء العنب, доб жо абураб жо ханжи, бродить гьабураб, цинги чи мехтул хӀалде жиб бахараб жо буго гьеб, من ماء العنب, доб цӀолбол сок хан, цӀобол лъиналсан, цӀибилалъул сок бахъула, хадуб гъоб иштидад абулаха гъолъул гъоб хмельность цӀикӀкӀинха цинги гъоб жо бихаталъул. Крепость цӀикӀкӀин. ويؤخذ من الاقتصار عليها, гьеб хамру, хамру, гьалде абул, щиб абула гьадина хамруалде? Халлу, масала, дир бугони рокъо халлу лъугьине абураб хамру букӀин бевли дир рокъо? Валла щиб абулеб? Валда абула хамру мухӀтарам. Для благих целей бугеб жо гурищ цинха. ويؤخذ من الاقتصار عليها, гьеб хамруалда къокълъун чӀаса бичӀчӀана, أن النبيذ, набиз, وهو المتخذ من غير العنب, كالزبيب, цӀибил буха гӀатӀкӀуял, забиб, кишмиш гӀадаб, لا يطهر بالتخلل, гьелъул къанцӀалъун, гьелъул бацӀцӀалъун гутӀи, وبه صرح القاضي أبو الطيب. Набизалъулги лъугьине рес букӀунеб буха гьеб, цинги хамру, халлу, لتنجس الماء به حالة الاشتداد, цинги гъоб добуха цӀобол сок, гурищха, гьаб жо набизалъул сок, доб жоялъул, забибалъул сок букӀунар, забибал тӀай лъинги тӀун, бакъвара цӀибилал тӀай лъинги тӀун, абул жо буха, доб жо. Кишмишал тӀай лъинги тӀун, цинги лъугьун жал жо кколеб буго, къайдаха набизин абун гьекъолеб жо. Эмеха гъоб хӀалатал иштидад. Гъоб тӀаде тӀураб лъин, гьанже гъоб крепость набрать гьабулеб заманалда гъоб лъин нажаслъулила, فينجسه بعد الانقلاب خلا, гъоб хамрулъун лъугьараб мехалъ, цинги гъоб уже гъолъица гъоб шамасда кӀибан тӀаде лъинги тӀун гьабулеб букӀун. Шамасда кӀибатаниха, забиб, мужибатаниги гурищ цинха. Кишмиш, цӀибилалъ бакъвараб кишмиш бугони, цӀибил бугони, алъи унатилар эсул. Гьанже гьелъеца гъоб нажас гьабулеб абулеб цинги ас. قال البغوي, ас абулего, لا يطهر لأن الماء من ضرورته. Ну, гьебги букӀин гӀадаб рагӀи буго. ماء من ضرورته, гьелъеца гьечӀеб необходимый жо буха, дарурият, шаргӀалъ ихтияр, гӀумумул балва ккола, гъодингун гьабизе рес букӀунар жо бугелъул гъоб, цинги бегьулеб абулеб буго цинги ас. ГьечӀо, гъоб набизалъул гӀадаб хӀукму букӀин рес буго гъолъулха. Я. Хилаф буха, ше, хамру. Кинаниги, إنما الخمر, цинги والميسر, в общем, хӀасил, хамруялъ бачӀун буго, насс буго хамруялъулъ. Гьанже, кинан, цо шафигӀитас абула, суал жаниб букӀуна, هل تثبت اللغة قياسا؟ Лугъат къиясалда чӀвани чӀолищ? Масалалъе, хамру абураб рагӀиялъул, абураб рагӀи бичӀчӀулеб цо хамрун, хамру абур, хамара абураб рагӀи гьенжен букӀин. Гурищ, хамара буго гӀакълу хисизабун абураб жо. Гьебмехалъ ал-хамру абураб рагӀи цо хасалда абулеб букӀананиги, гьеласе къияс гьабун кинаниги гӀакълу хисизабунщинаб жоялде хамру абураб рагӀи абизе бегьулищ? Цо масъала буго гьединаб. هل تثبت اللغة قياسا؟ Хилаф буго гьениб. ЧӀола-чӀоларо абун. КӀиабизе, цинги доб хамруялда къияс гьабиларищха? Цинги гӀилла лъалеб буго, إنما, хамру хӀарам гьабиялъе гӀилла буго, щиб жо, искар, гурищха? Искар бугищинаб маигӀатал, гъодаралъул хӀукму къияс гьабун чӀезаруго. Бугонаниги, набизалъулъ нилъер лъалха хӀанафиязул нух цо дагьаб гӀатӀида букӀинха. Гьединабго хилаф чӀела гъожотулъха. Гьеб къожотулъ хӀанафиязул, цинги цо дагьаб дагь бикъунтиялъулъги, гӀемер рекъон гурони чи мехтизавулареб жо дагь бикъунтиялъулъги, цинги набизалъулъги чӀараб жо буго, хилаф буха. Цинги гьединал масъалаби чӀела жибго, шафигӀитаз аскӀоб гьелъул хилаф гьечӀо. ШафигӀитаз аскӀоб, цинги жибго хамру абураб рагӀиялъ гъодеш гъукиназего щвей гьабунаниги, щвезабул батичӀониги къиясалъ бачунги гьел кин хӀукмуялъ гъорлъ рачуна, къатӀраги гьекъезе хӀарамаги букӀуна, нажасаги букӀуна. إلا جلد، وإلا، гьанже абуна, ولا يطهر نجس العين إلا خمر وإلا جلد نجس بالموت. Цинги гьединго тӀомги гуронаниха, ва тӀомалъул хазаин хвелалъун жин нажаслъараб. فيطهر بدبغه, эб дабагъ гьабиялъун, цинги бацӀцӀалъун ккола, ظاهره وكذا باطنه على المشهور. لحديث مسلم: إذا دبغ الإهاب فقد طهر. Цинги тӀом дабагъ гьабураб мехалъ, эб бацӀцӀалъанила хӀадис бугелъул. والثاني يقول: ظاهره وكذا باطنه. Гьанже гъоб тӀомалъул жинда рекъараб бицалъи букӀунлъуха. ТӀасияб рахъги жанисеб рахъги гъолъул. والثاني يقول: آلة الدبغ. Гьанже балагье хилаф сунат бугеб. ظاهره وكذا باطنه. كذا гӀадат абураб рачӀас гуш хилаф буго батӀиналъулъ. Санияс абулего, аварагас бацӀцӀалъун бугел абун буго. Ну, загьир батӀин баян гьабичӀоха. Цинги гӀумумалъ бичӀчӀулев вуго, цинги бацӀцӀалъун абураб гӀам гутун буго, гӀалайгьиссалам аварагас فقد طهر, цӀар бахъун гьечӀо гӀумумалъ босулев кӀияб бацӀцӀалъ ражихӀас. Санияс абулего, آلة الدبغ لا تصل إلى الباطن. Гъоб щолар гурила гъоба жанибе. БацӀцӀалъила гъоб тӀамизе бегьила гъоб. Масала, как бари мехалъ. Нуца тӀайитӀин бегьила щай гъолъул жаниб. Гьедин магӀна ккелаха. ودفع بأنها تصل إليه بواسطة الماء ورطوبة الجلد. Щолила гьениб авлу цинги, гъоб лъинги хӀалтӀизабулел гъоб дебагъаб мехалъ. ТӀомги жибго гӀатӀкӀолъи бужукӀунле гьеб, гьелъул рутӀубаталлъунги щолила гьеб, гъоба жаниб щолила. فعلى الثاني, кӀиабилеб рагӀалде рекъон. КӀиабилеб суал ин, щай аварагасул хӀадисалда данде тагӀаруз кколечӀищ гьаб кӀиабилеб сурагӀил гьечӀо. Гъос абулев бацӀцӀалъула битӀун буго, тӀасияб рахъ бацӀцӀалъула гъолъул. Гъоркь тӀамизе бегьила хуца, гурищ как балеб мехалъ. Гъоркь тӀамизе как балеб мехалъ, щай дуда гъоркь, дуда хъвалечӀелъул нажасаб жо. Щибха, لا يصلي فيه. Ялъуни لا يصلى فيه. ТӀад ретӀун как баларо. ولا يباع ولا يستعمل في الشيء الرطب. Бичизеги бичиларо. Щайгурелъул ва жаниб нажаса бахчараб жо кколеб буго цинги. ولا يستعمل في الشيء الرطب. Масалалъе, гьабал гӀодов нажаса жо бунани, гьелда тӀад какилъ тӀамун как базе гьукъарачӀулъ дие. Дида нажаса жо хъвалечӀелъул. Гьединго гӀажаб ва жаниб букӀинилаха, ва ургьиб букӀинила, ва жаниб букӀинила нажаси тӀад буги хъал бацӀцӀадаб бугелъудали, как базе бегьила, тӀад гъоркь бутӀамун. ТӀад ретӀин бегьила. واحترز بقوله بالموت, жиб амру хатинги даба, وإلا جلد نجس بالموت. Хвеялдалъун, хӀайван хвеялдалъун нажаслъараб жилд. Гурищ хатин? Ай, хвезегӀан нажасаб букӀинчӀеха, хвеялдалъун нажаслъараб. Гьеб рагӀи абиялъун, بالقول بالموت абураб рагӀиялъун гъов цӀунана, عن النجس حال الحياة. ЧӀагояб мехалъго нажасаб букӀараб жо, كجلد الكلب فلا يطهر بدبغه. Гьединго ва хинзирги букӀинайищха. والدبغ, дабагъ щиб жо? نزع فضوله, тӀомалда жа тӀад бугебщинаб тӀокӀлъаби, цинги рекӀараб гьан, беэнлъи кинани жоха. Гьел нахъе инаре руго, بحريف, бегӀераб, абис ккола ханжи, цинги доб острый жо ханжи, гьадин буквально бегӀераб, нус гьадин бегӀераб гуроха гъоб, цинги, жан, килла? БухӀи бугеб жаниб бугеб, жинда, цинги, перец гӀадаб, цинги гъодинаб бегӀерлъи. بكسر الحاء, أي كالقرض والعفص, цӀулакьула, цинги акациялъул гӀаркьелда хъвалеб буха, цинги жалха гӀафас, ватлаха, цӀулакьалъул лъалъала, доб кваналеб мехалъ тӀад бугеб хъал чӀеха, кваналеб лъал кӀалбухӀизабула гъолъ. Бахъун мах квелаги багӀарги гьаруларо, къуват жо буго. Гьале гьадинаб къуват бугеб жоха. Акациялъул гӀаркьелги гьединаб жо букӀуналъе. Ва ашшаффи, ва шаббиги бу лугъат буго гьединабха. Цинги بالمثلثة. Цинги гьединал жал хӀалтӀизарилалъун, شجر مر الطعم. Килла, гьали? شجر مر الطعم طيب الريح يدبغ. Суал баз бел рай, жунту муши магӀна букӀарали. Гьанже, ну, я. Гранат гурищха? لا شمس وتراب. Цинги, لا شمس وتراب بحريف، لا شمس. Къолеб буго гьанибха, وتراب. Бакъулъ лъун тун, дакь тӀаде бан. Гьебни бацӀцӀалъуларо. فلا يحصل بهما الدبغ. Цинги лелъун дабагъ тунаро. Гьединго заркъу тӀуйрги буго машгьураб. ХӀатӀил Меккиялъул букӀаниги, цинги хьил, гьебги цӀакъ рикӀкӀуна хӀирифлъун. لا يحصل الدبغ لبقاء فضلات الجلد وعفونته гьеб тӀаде бакъулъ босунел абун, цинги тӀаракь бан гьелъул, цинги гьагъа бегӀенлъабиги, тӀаде жоги гӀуфунатги гъолъул, бегӀенлъиха, гъолъул цинги реччеллъиги, цинги махӀцинги унаро, إذ لو نقع في الماء عاد إليه. Гьеб лъеце реханани, шартӀ, в общем, хӀасил, гъоб дабагълъиялъул гӀаламат буго, лъеце рехиялъун, лъе тӀад биччиялъун щиниги хӀал хисуларо лъилин ккола гъоб. Лъер кожаный куртка гурищ, мисалалъе, цӀадул кьиб букӀун дабагъ букӀуна гъоб, гьанже биччан мехалъ гьадин тӀилгӀан бачӀин букӀунани, значит, гъоб дабагълъинчӀеб букӀун цинги гъоб. عادت إليه النتن. Цинги махӀ тӀабусун, гьедин махӀ хиси бусунунани, къвакӀун бачӀунунани, гӀамал хисунани, тӀилгӀан бачӀин гуреб, ле махӀ бусин буго гъолъул гӀаламатха. ولا يجب الماء في أثنائه الدبغ في الأصح. Лъим батӀаго гьеб дабагъалъе, бацӀцӀадал жоялдалъун гьабулеб бугониха дабагъ. Цинги гӀазар къутӀарал жо хӀалтӀизабичӀогун. Цинги лъим хӀалтӀизабизе кколел абураб жоги гьечӀо. بناء على أنه إحالة. Щиб жо эб жо кколеб? Эб ихӀалат бугин абураб рагӀиялда бан. Доб хамруго гӀадинаха. Доб тӀагьарат бугин абунани, нилъер гьалаб дабагъ гьабиха, эб, гьелда цӀар щиб? Эб жо ихӀалатищ, нажасат букӀараб жо бацӀцӀадалде къалбу гьабиха, хисун бачӀинищ эб жо кколеб, доб хамруялъул халат лъугьунел гӀадаб жо эб, ялъунани эб жо тӀагьаратищ? ТӀагьарат батанани нилъер лъим къваригӀунаха. فلا ينفع الحدث ولا يزيل النجس ولا يحصل سائر الطهارات إلا ماء مطلق илан букӀун нилъер фикъгьалда хадуб хъвагурсия. ماء مطلق къваригӀуна тӀагьараталъе. Гьеб жо тӀагьарат батани лъим къваригӀунаха. РажихӀаб рагӀи тӀагьарат гуро, гьеб буго татӀгьир гуро, гьеб буго ихӀалат. Гьеб буго хӀакъикъат хиси гъолъул. ومقابله مبني على أنه إزالة. Ну, изалат, нажасат тӀагьарат хацинха. Эб изалат бугин абураб, ولا يضر тугӀана. Изалат батани, илай ولا يزيل النجس ас инабуларо лъица гурна, амма суал къагӀида бугелъул. Ва лъиги, ولا يضر عليه, гьеб, ومقابله, асахӀат мукъабил цӀалуг, эб жо ихӀалат гурла, эб жо изалат бугила, тӀагьарат бугила гьеб, татӀгьир бугила гьеб. Цинги илъие лъим къваригӀунел. Гьеб мехалъ суал бачӀана, ولا يضر عليه, гьеб рагӀиялда рекъон залаги кьоларо تغير الماء. Гъоб лъин хисизабиялъ بالأدوية للضرورة. Гъоб хӀалтӀизабун рукӀарал гъол дару хиралъ гъоб лъин хисизабуни, зарурат бугила, гъоб лъин хисараб мехалъ лъугьунарелъулха, غسالة متنجس, нажасаб жо чурарал лъел кьер хисани, гъоб лъинги нажасат лъугьунелъулха. Гьаниб бегьизулазияб. والمدبوغ على الأول. عليه. Мукъабилалда бахъатинха. Гьанже, ومقابله مبني على أنه إزالة, гурищха цинги, мукъабил буго, ولا يضر عليه, гьеб мукъабиласул рагӀиялда рекъон, лъим къварагӀунел абураб рагӀиялда рекъонха. عليه, гьеб рагӀиялда бан залаги кьоларо تغير الماء بالأدوية للضرورة. Гьанже, лъим къварагӀинчӀо гурищха цинги, лъим къварагӀинчӀо. АсахӀаб рагӀиялда рекъон, бутӀаго щай изалат гуро, гьеб жо буго цинги ихӀалат. Цо жо цогидаб хӀалалде бачӀин. Гьанже хутӀулани цоги суал. Доб тӀом нажасаб бугеб заманалда, тӀаде рана гури гъолде рачӀищха, тӀамах баниги, щиб баниги банаха. Гъоб нажасаб жоялда гъоб жо хъатӀаралъул. Гьанже тӀом хисанаха, тӀом бацӀцӀалъуна, гъоб нажасаб жо, авлуцинги. ТӀом бацӀцӀалъанаха. والمدبوغ على الأول كثوب نجس. ТӀом алеха. ТӀомалда щибха ккараб хӀукму? Гъоб ккана гьанже тӀом лъун-лъунха, дуго дабагъ лъугӀана лъутечӀищха? Гьанже ккана гъоб нажис магӀна гьабал, нажис магӀна буго мутанажис. Нажас лъараб. РетӀел гӀажаб буго гъоб. لملاقاته للأدوية التي تنجست به قبل طهر عينه فيجب غسله. Гьалаб момент тесбисун жолсон, гъоб щин жо гьабичӀин гӀадин бакӀана бачӀине хабар гурищ нилъерха. Но гьалаб момент буго. Гъоб хамрулда гъорлъ рехараб мехалъ гъоб жо, гъоб хамрул хвезаб нахъ гурищ цинха. Гьаниб холечӀо гъоб, гьанин ثوب متنجس, гьаниб жо кколеб гъоб. Ам нажасаб бугеб заманалда тӀанхалги цоги-цоги жалги нажасана, гьанже аслу хӀал хисана, гъоб нажасаб жо ладахъ хъван букӀунлъул. ЧучӀ утӀвали хӀал букӀуналъе гъолъ бацӀцӀа-бакъаб жо лъинкани гъоб щин жо хабар жо. وما نجس, цоги хӀукму гьанже. Нажасаталъулги буго анвагӀ гурищха? Буго النجاسة المغلظة, буго النجاسة المخففة, буго متوسطة. Нажасату мугъаллаза буго, тел лъалеб, бищунго бицатаб нажасат буго сундул? Я. О, хинзир кабалъул. Бищун бигьаяб? О, лъим вас, именно васасул, цинги щинги لم يطعم, квинчӀечиясул, цинги кӀощ гурищ цинха. Гьоркьохъе руха цинги хутӀарал. Гьанже нилъ ас бицунеб мугъаразалъул. وما نجس بملاقاة شيء من كلب, شيء абжухъа рутӀубат гурсинха гъолъул. Цинги غسل سبعا, анкьго нухалъ чурула, إحداها, изул цоябги, بتراب бугеб. قال صلى الله عليه وسلم: إذا ولغ الكلب في الإناء فاغسلوه سبع مرات. Дуба цебе бицунеб мехалъ فطهوره абунги хӀадис гурсинха. رواه الشيخان، زاد مسلم في رواية أولاهن, авалияб بتراب бугеб. وفي أخرى буго وعفروه, цоги риваяталда буго وعفروه الثامنة بالتراب. Микьабилеб нуца ракьги гьабе лорлъе. Анкьго чуре, микьабилеб ракьги гьабе абун. Цинги ила тӀада гӀаффара кколев, ракьги бахъе тӀадин абун манаха. والمراد, микьабилеб кин? أن التراب يصاحب السابعة. Анкьабилеб чурулеб мехалъ, ракьги жубай. كما في رواية أبي داود: السابعة بالتراب. Гьа. Цо риваяталда буго أولاهن, гурсин, гьаниб кколеб буго анкьабилеб. وبين هذه ورواية أولاهن, цинги авалиябил абулалдаги гьалдаги гьоркьоб تعارض في محل التراب, киб базе кколебали тагӀаруд буго, فيتساقطان في تعيين محله, кӀиго тагӀаруда тасакъатӀайилан абун жо букӀуна, кӀиго риваяталда таржихӀ гьабун, ну, гьеб масъала таржихӀ гьабун лъугьинчӀо, тасакъут ккана, فيكتفي, гӀеги гьабула, فيتساقطان ويكتفى, гӀеги гьабун ккола, بوجوده في واحدة من السبع، كما في رواية الدارقطني: إحداهن بالبطحاء, илан цоги риваятги буго гьединаб. ويقاس, гьаниб буго, إذا ولغ الكلب, гурсинха. ويقاس على الولوغ غيره كبوله وعرقه، لأنه إذا وجب مما ذكر في فمه مع أنه أطيب ما فيه, гьеб жо кӀал хъвараб мехалъ, тӀалъараб мехалъ гьабизе кколеб. Балугъалса кӀал бацӀцӀад бугел абураб. Цинги, مع أنه أطيب ما فيه, вообще, элъул бугебщинаб, бищун бацӀцӀад элъул кӀал буха, гьел кӀал, بل هو أطيب الحيوان نكهة. Да, ила сабасун эб, ريح الفم, кӀалалъул кутакалда гӀемер хӀухьелги цӀалеб, цинги кӀалалъул хӀухьел рацӀцӀалъа рахъалъа бищун бугеб. بكثرة ما يلهث. ГӀемер хӀухьел цӀалъ, гъолъул кӀал бацӀцӀалъун, гьадин махӀ, кӀалдиб махӀ букӀунар рикӀкӀун гьой. Гьединаб букӀананиги кӀал хъвараб мехалъ гьеб жо гьабизе ккараб, ففي غيره بطريق أولى. Гьеб бичӀчӀулеб, опять-таки, къияс гьабун, къиясун жалиб букӀин. Цинги гьеб. والأظهر تعين التراب. Азгьараб рагӀи буго, ракьилан бачӀунеб гьагищ хӀал гӀалайгьиссалам аварагас. И ракь букӀин, جمعا بين نوعي الطهور. ТӀагьур бугин лъер маъги турабги гурищ хаб. КӀиябго, гьеб буго лъер хӀикматги аварагас абураб ракьилан абураб, цинги кӀиябго тӀагьур данде гьабун буго жо абулецинас. Гьелъие гӀоло, жамгӀалъе гӀоло. ТагӀайюналъ, жамгӀ мафгӀул лагьу буго доб тагӀайюналъ. والثاني لا, тагӀайюн лъуларел абулеб азгьаралъул мукъабила ШафигӀиясул рагӀи буго, гьебги къуват гьабизегӀан, ويقوم غيره مقامه كالأشنان والصابون. Цинги хӀашиш, ушнан кколеб буго, حشيش يغسل به الثياب. Цинги ретӀел чуризе хӀалтӀизабулеб араб, цинги абжаха. وسيأتي جواز التيمم برمل فيه غبار. Салуда гъорлъ ракь бугунани жубараб, цалиг ракь жубараб, гьеб таяммум бегьилин букӀуна, فهو في معنى التراب, алда букӀуна гьеб, فجوازه هنا أولى. Гьаниб бегьизаби, гьеб цинги таяммум бегьанани, гьаниб лъеда гъорлъ жубазабизе, гьаниб цо кӀиябго букӀиналъ гӀологун гъорлъ гьабизе урижечӀелъул, гьаниб дагьаги рекъараб букӀалицинха. Къияс кколеб гьебги. Гьанже гьаб буго цоги гӀажаибаб масъала, гӀажаиб щиб, интерес кколеб масъалаха, والأظهر أن الخنزير ككلب فيما ذكر. Къияс гьабулев. Хинзир гьуялда релълъун буго, لأنه أسوأ حالا منه. Аллагьасул квешаб бугелъул, авла буго гьабгилан, كما تقدم. والثاني لا, сас абулев цинги, гьечӀил азгьар буго гьабги, بل يكفي الغسل منه مرة واحدة بلا تراب كغيره من النجس. ويجري الخلاف في المتولد من كلب وخنزير والمتولد من أحدهما وحيوان طاهر لأنه ليس كلبا ذكره في الروضة. Гьебги хилаф битлъанхъула, Цинги цоцадасан гьабураб болъонги гьевги жубан гьабурабги, ялъуни болъонги гьевги цогидал хӀайванги жубан гьабурабги, гьелъулги хӀукму гьебги хилаф бачӀуна. Гьанже гьанже. Гьанже гьабаалда имам Нававияс накълу хъвалеб буго, гьаб къияс ражихӀу мин хӀайсу далил анна якфи фил хинзири гъаслатун вахӀидатун била турабин. Аксару гӀуламаъ абунил асла гӀадамул вужуб, хӀатта ярида шаргӀу. Абун цо гьедин сах гьавулевха къиясалда данде буго. Ну, магниги бин ХӀажар садин абулев вуго. Цинги имам Маликица, гьой, тӀагьирун абулев гьой. Цинги ва ла янжусул маул къалил бивулугъигьи, гъолъ кӀал щвеялъун лъин нажас лъугьарил. Гъуслу тӀадаб бугил, чуризе тӀадаб бугил, щайгурелъул тагӀаббуд бугил абулев вуго имам Маликица. Мутлакъан тӀагьир бугилани? Унха. Акаб тӀагьир авлахус. Сапуналъул бицарас гьанив гъоб турабалъул ракӀалда кколеб гъосул чӀезури. Унха, унха. Оба тураб, гьанже тураб гъорлъ жубаялъул хӀикматалъулъ буго хилафха. Щай аргас амугеб? РажихӀас амуго тураб бугила тӀагьуралъул цояб. Лъинги кӀебли тӀагьурги букӀин. Гьебмехалъ тӀагьур тураб гурун букӀунаро хъвалда къорлъес ккола гурищцинха. Гъоб рацӀцӀалъи гъолъул гъоб жо тӀаса инабизелъе хӀалтӀизавула алат хӀисабалда бугин. Амма халкъ имахал ракьалъго гӀадинан, ракьалъги гьабулаха, махӀ, тӀагӀам, кьер инабул жо гуро ракьи хадни хӀисабунани. Гьединги гъолъулго гьеб магӀналда сабунги бикӀинашха, гъодинго хӀашиш ожоги букӀунах, ушнанги. Ва ла якфи турабун нажисун, цинги нажас гьараб лъумги ракь гӀоларо, ва ла турабун мамзужун бимаин калхалли фил асахӀи, ва гъоркье балдего цогидаб маигӀалда жубан букӀарабги гӀоларо, назаран иля аннал къасда бит-тураби ат-татӀгьир. Балагьун, опять-таки, гъоб тураб гъоркье жубалалъул мурад татӀгьир букӀин, ай, тӀагьур хӀисабалда гъоб буго батанани, тӀагьур хӀисабалда нажасал ракьги, тӀагьур хӀисабалда цинги гъоб халлалда жубараб, мустагӀмалаб букӀунлъу гъоб, цинги букӀунлъу. Ва ла яхӀсул бима зукира. Фала будда мин тӀагьурияти тураби ва мазжигьи бимаин. Тураб тӀагьирун, тӀагьурун букӀин ккола, гурищцинха. Ва мукъабил асахӀ, гьалъул мукъабил, янзуру иля мужаррад исми тураб. ТӀагьур хӀисабалда абураб речӀелъул хӀадисалъ амуго гурищцинха. Лъин ракьил амуго. Ракь букӀун гур, ракь гьедин бугониги, ракь бугурел гьеб. Ва ла истигӀмалигьи мамзужан магӀал мухӀафазати. Цинги гӀала вужуди сабгӀи бил ма. Цинги ва мукъабил асахӀ янзуру балагьулев вуго иля мужарради исми тураб. Цинги тураб абураб цӀар букӀиналде ва иля истигӀмалигьи мамзужан, гъоб жубазабун хӀалтӀизабизеги жубазабун хӀалтӀизабизе букӀиналде. МагӀал мухӀафазати гӀала вужуди сабгӀи бил маи, цинги асги абулев вуго, анкьабго лъица чуризе букӀин ккелил. Жубазабун хӀалтӀизабизе, эб жубазабун гурониги хӀалтӀизабуларелъул гьаричӀелъила лъелъги жубазабуниги, цинги халлалда жубазабуниги тураб бугурила добил абулев досха. Ва ла якфи турабун нажисун, ва ла турабун мамзужун бимаин калхалли. Гьединго гӀоларо къанцӀа гӀадаб жоялда гъорлъ жубараб ракьги гӀоларо фил асахӀ. Щай? Назаран гьел балагьун иля аннал къасда бит-тураби. Доб ракь жубалдалъун къасдго, ат-татӀгьиру, лъецаго гӀадина алъги хӀалтӀи гьабизе букӀине гъоба жаниб. Яни маун тӀагьур, тураб тӀагьур, кӀиябго букӀин кколел тӀагьурха. Ва гьува ла яхӀсул, татӀгьирги ла яхӀсулу бима зукира, гьеб мустагӀмалияб батаниги, нажаса батаниги, турабалъ лъунаралъул гъоб. Таяммумалъе бегьулеб букӀин ккела гъоб абураб магӀнаха. Фала будда, гьединлъидал чара гьечӀо, мин тӀагьурияти тураби, цинги ракьги тӀагьур букӀине, таяммумалъе бегьизабулеб, ва мазжигьи бимаин, лъедал жубазеги чара гьечӀо. Ва мукъабил асахӀи, гъов янзуру иля мужарради исми тураб. ГӀицӀаб тураб абураб жо гурун абулчӀила, тӀагьур батӀав шартӀ абулчӀила аварагас, гьеб гӀицӀаб цӀар бугур, гьеб мутанажис батаниги тураб бугила, цинги мамзуж бимаин батаниги тураб бугила, гьеб гӀолил абулев ас. Ва иля истигӀмалигьи мамзуж ас, асги абулев, битӀун бугила гьеб гъоб жубазабун хӀалтӀизабизе ккелила абулев саниясгиха. МагӀа المحافظة على وجود السبع بالماء, цинги анкьабго, цинги нухалъ лъеца чуриги цо рахъ инкеллиха. Ай, анлъ нухалъ лъецаги анкьаби нухалъ тӀаракьиби жуван гӀоларел абураха. Анкьабго лъеца гьелда цӀунигун цадахъ. Гьебги цӀуниз ккелин абулев саниясги. كما صرح به ابن الصلاح. حتى لو غسل بالماء ستا والسابعة بالتراب. Анкьабилеги букӀунги хӀалалъ ракьалъ. الممزوج بماء. Цинги, الممزوج بماء бегьулелъул асие гурищ цинха. Гьанже ани ккезе бачӀинхъ буго, تراب ممزوج بماء бегьулел абулев вугев иш санияс. Гьебмехалъ, гьелбе санияс абулев вуго, ибал саниясул рагӀас бичӀчӀизе бегьиларила, гьадинаб жоха. Анлъ нухалъ ракьалъ лъеца чурана анкьабилеб. Цинги сокалда гъорлъи бараб ракьалъги чурани гӀелебин абу, анкьабго нухалъ лъим букӀине кколел абулев асул рагӀалда рекъонги хъацин. Ну, التراب الممزوج بمائع бегьулин абулеб бугелъул санияс. Гьеб жоялъ бичӀчӀизе бегьуларила, анлъго нухалъ ракьалъги лъецаги чурана анкьабилеб, ракьгин, масала, сокги журараб. Ас абулев, саниясул рагӀалда рекъонги анкьабго нухалъ лъим букӀин кколила. Элда гъорлъ цо щибго жубараб батаниги, ممزوج بماء батаниги, нажас батаниги, гьоркьо цо нух, элда гьоркьо букӀин ккелаха, турабги гурсин, бокьараб мехалъ турабги жубараб букӀин бел абулев. Но التراب الممزوج بمائع бегьулин абураб саниясул рагӀиялдасан бичӀчӀизе бегьиларила, отдельно гъаслат, анлъго нухалъ лъецаги анкьабилеб, ракьги, масалалъе, рахьги, ялъ ракьги, сокги жубараб жубе гӀолебин абун. Уха, анкьго нухалъ лъецаги чури, анкьабилеб нухалъ лъеца чури махалъ лъеда гъорлъи жубахъа гьеб ракьги, нажасаб ракь батаниги, цинги жубатанигиха. وما في الروضة, ялъ микьал чуруц абхъе. وما في الروضة كأصلها, равзаталдаги, асл равзаталда бугеб, أنه يكفي في وجه, цо важгьу бугин гьединаб. Гьеб, цинги, التراب الممزوج بمائع гӀолин, гьеб цинги анлъабго нухалъ лъецаги чурун, анкьабилеб гьединалъ чураниги гӀолин абураб цо важгьу бугин абураб жо, قال في شرح المهذب абуна, هو خطأ ظاهر. Гьеб хатӀа бугин гьедин гьечӀел. Ос абулеб жо буго, битӀун буго, التراب الممزوج بمائع бегьула, амма анкьго нухалъ лъин абураб жо камиз бегьуларо. محافظة على وجود السبع بالماء. Анкьго нухалъ лъеца чуризе ккола по-любому. Анкьалда гьоркьоб букӀахъе гьеб гьединаб, гьеб ракь, ялъуни микьабилеб букӀа арчи хӀелъул. وحكى, Нававияс танкъихӀал бицана, عن بعضهم أنه يكفي المزج بماء مع الغسل سبعا بالماء. Цинги, бегьулил, أنه يكفي المزج بمائع. МаигӀалда гъорлъ жуваниги бегьулил, مع الغسل سبعا بالماء, анкьго нухалъ лъецаги чурун хадуб, чуригун цадахъ. دون الغسل به ستا. Анлъго нухалъ лъецаги чурун, анкьабилеб маигӀгун жубазаб бегьилан абуна. Цинги, تقريبا يكفي гӀолинха. المزج بمائع مع الغسل سبعا بالماء دون الغسل به ستا. ثم صحح, цинги Нававияс бергьинабуна, عدم الإجزاء في الصورتين. Цинги хадуб бергьинабун гъос, вообще бегьиларил щиб жо? Анкьго нухалъги чурун, илда гьоркьоб жубанан анкьго нухалъ лъим бугонаниги ممزوج بمائع, анкьго нухалъ чуричӀо, анкьго нухалъги чурун анкьабилеб ممزوج بمائع кӀиябго бегьиларил. Щиха, цоги вачӀацинги ав, الممزوج بماء вообще бегьуларин ав вачӀацинха. Тураб инкола жиб жинтӀаго. ماء طاهر، طاهر طهور، تراب طاهر طهور. Гьа, والواجب من التراب, ракьаласан тӀадаблъун бугеб жо ккола, ما يكدر الماء, лъин хӀабургъинабулелъун бугеб жо, ويصل بواسطته إلى جميع أجزاء المحل, эб лъин сабаблъун киса-кибего щолеб. وقيل, يكفي ما يطلق عليه الاسم, цинги, маин абураб цӀар жинда абураб жо гӀолил. ولا يجب استعمال التراب في الأرض الترابية, цинги ракь жиндаго ракь бугеб, ракь чурулеб мехалъ. Гьелъие тӀаде гьоялъул нажас чурулаго тураб хӀалтӀизе кколаро, إذ لا معنى لتتريب التراب. وقيل يجب استعمالها فيها كغيرها, къилас тӀаде бугел. وما نجس ببول صبي, гьале хадуб, نجس Бищун бигьаяб гурищинха. وما يجوز, нажас гьечӀо нажаслъараб, ببول صبي, сабиясул кӀушаллъун, لم يطعم غير لبن, рахь гуреб жинца кван гьечӀев, نضح, лъалъан тола гьеб. بأن يرش عليه ماء يعمه, тӀаде лъин, гъоде гӀамлъулеб лъин тӀунха, ويغلبه, ласа цӀикӀкӀунеб, من غير سيلان, سيل ماء къварагӀунареха. بخلاف الصبية فلا بد في بولها من الغسل على الأصل. Аслуялда рекъон, аслу гьеб буха, аслу буха чуризе ккей, аслуялдаса бахъараб жо буго гьаб сабиясул хӀакъалъ. ويتحقق, эб гъаслу хӀакълъула, بالسيلان, лъин тӀад билълъанхъиялдалъун. والأصل في ذلك, илъе далилги, حديث الشيخين, Муслимица Бухарица хӀадис буго, عن أم قيس أنها جاءت بابن لها صغير لم يأكل الطعام, гьечӀанила цинги гьитӀинав васги вачун аварагасухъе тӀагӀам кваначӀев. فأجلسه رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجره, жинца цинги кӀев хӀижри бевлеб хатин кунчӀида гӀучӀизавуна. فبال عليه. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بماء فنضحه ولم يغسله. Гъуслу абураб къагӀида тӀад лъин билълъанхъула, гьадин, масала, гьадин кӀулун тӀад лъин тӀуна хабар биччизан гъурсин, всё, гьаб жо бухъиналхӀу. Гъоб лъин тӀад билълъанхъун, цинги тӀад уже накълу гьечӀоха. روى الترمذي وغيره وحسنه حديث يغسل من بول الجارية ويرش من بول الغلام. يرش, яни лъин тӀинкӀ гӀолароха, биччиз, ва лъин гӀамлъизе ккола бапонос. Жиго جري سيل الماء рагӀунар. وفرق بأن, гьеб батӀалъи щикӀел тӀоб. الإتلاف بحمل الصبي. Гъоб улфат, лъимал цинги кодоб бачун, цинги чияр лъимал бачун, духъе кьолел гӀадин, гьеб бачун, أكثر, эб цинги гӀемер букӀунил, فخفف, илъе бигьалъи гьабунил, في بوله. وبأنه أرق من بولها, кӀиабилеб гӀилла, эб ракъикъаб букӀунил, فلا يلصق بالمحل لصوق بولها به. وقوله, гъосул рагӀи, لم يطعم بفتح الياء، أي لم يتناول, жо кваначӀо. وقوله غير لبن، أي للتغذي. Ну, квенлъунха, квенлъун рахь гуреб жо хӀалтӀизабичӀев. كما ذكر في شرح المهذب. Цинги, فلا يمنع النضح, гьеб гьедин надхӀу гӀей нахъ чӀваларо, гьаб тӀад лъин тӀе гӀей нахъ чӀваларо, تحنيكه أول ولادته بتمر, гьавураб мехалда гъосда кӀалде чамасдак бахъун букӀин. ونحوه. ولا تناوله السفوف ونحوه للإصلاح. Цинги гъосие цинги хӀаббур руман алугусинха. Цинги гъодинаб цо даруде кӀалалъулеб мугьал гъос кванан рукӀин, гъос лъикӀав лъугьиналъул. Гьеб жоги. Адек гъоси кваназе кашша гӀадаб цоги цо жо кьечӀеб букӀинха. وما نجس بغيرهما، أي بغير الكلب ونحوه، وغير بول الصبي المذكور. Гьале гьанже бищунго мугъаллазабги, бищун мухаффафаги кӀиго, ну, гьанже хутӀараб жал. إن لم تكن, ма бацӀцӀад гьавлукӀ бицунев гъутиха. عين من النجاسة فيه. Цинги нажаса жолъул гӀайн эни батичӀунани, كبول جف. ГӀайн гьечӀо кин букӀунеб? Нажаса жолъул черх гьечӀо бабихьулеб. КӀущ хъван букӀана, тӀинкӀун букӀана, бахун букӀана, бакъван буго. Лъалеб жо щибниги. ولم يدرك له طعم ولا لون ولا ريح. Я махӀ, тӀагӀам, кьерги гьечӀунани, كفى جري الماء عليه مرة, гьелда тӀад лъин билълъанхъи гӀола цо нухалъ. وإن كانت عين منها فيه, гӀайн батанани, وجب إزالة الطعم. Цинги тӀагӀам тӀасине тӀадаб букӀуна, ومحاولة غيره, эб гуреб кьерги, цинги махӀги инабизеги, яхӀ бахъизе, цӀакъ бахъизе, цинги тӀадаб букӀуна. ولا يضر, залалги кьоларо, بقاء لون, цинги дагьмакъаб кьер хутӀунин, أو ريح, махӀ хутӀунин, عسر زواله, كلون الدم وريح الخمر, цинги кӀиябго гуроха, цояб, я гьаб, я гьаб. Цинги, بخلاف ما إذا سهل فيضر. Бигьа бугони гьелъ гьеб танани, гьелъин зарал кьола. وفي الريح, махӀалъулъ къавлун буго, أنه يضر بقاؤه, зарал кьолел, في طهور المحل. وفي اللون, кьералъулъги وجه буго كذلك, فترتكب المشقة في زوالهما. Гьелъидал захӀмалъи баччизе кколаха. قلت كما قال الرافعي في الشرح: فإن بقيا معا, КӀиябго хутӀани ضار على الصحيح والله تعالى أعلم لقوة دلالتهما على بقاء العين, кӀиябго бугонари гъолъул далалат. Цинги гӀайн гъуба жеги бугин абураб кьолеб гъолъул. والثاني لا, цан чӀалуго цинги зарал кьоларил للمشقة في زوالهما. Эб кӀиябго тӀаса инабизе захӀмалъи букӀиналъулха. Цинги المشقة تجلب التيسير абун жо букӀунарищха, цинги гьеб буха абун жо. КъагӀида буго, цинги гьеб бугил. كما لو كان في محلين, дур тӀажуялда, масалалъе, цо бакӀалда тӀагӀам хутӀун буго, кьер хутӀун буго, цо бакӀалда махӀ хутӀун буго, гьабулар гури заман зарал абулев гъос, къияс абулев гъолда. КӀиябго цо бакӀалда данделъи щайила букӀин кколеб? Ну, нилъеца абулеб буго гъозда данде цинги, кӀиябго цо жоялъул, кӀиябго жо хутӀи цо нажисул гӀайналъул, гъолъул кьерги хутӀун мунани, гъолъул махӀги хутӀун мунани, гъоб жолъул гӀайн хутӀун мунани кьолеб иш абулеб нилъеца гъозда. وتجب استعانة في زوال الأثر بغير الماء. ТӀадаб гьечӀо батӀаго. Ну, кӀиябго нахъе хутӀизе бегьулеб хӀасил ккола. وقيل تجب وصححه المصنف في التحقيق والتنقيح. Къилас тӀадаб бугилеб хӀалтӀизе гъол тӀаса иро. Сабун гӀадаб цогидал жал тӀадаб бугил абулеб, гьеб букӀин гӀажаб буго. Гъоб кӀиябго бегьулеб чӀумаха дуе гъоб, лъинги цохӀо лъеца гъобги араб жоги тун, гъоб кӀиябго хутӀарани, гьанже жигу тескерха, гъоб жо хӀалтӀи жо гелъани, ин къваматан тӀаса гъоб хӀалтӀи. ويشترط ورود الماء على المحل. ШартӀ буго, маул къалил, хасго бугонаниха, хасабха, давму къалилха гьеб бугеб, على المحل. Лъеда тӀаде, гъоб нажасул тӀаде лъим бачӀин. لا العصر له في الأصح, цӀуйзейни кколаро. Лъин тӀай эскул, мисал, лъеце тӀарсин жаниб бугеб лъеда гъорлъе досу нажасалъ тӀажу рехизе бегьуларо. ТӀажуги хвара, лъинги хварабил алугъ дехацин хав. Лъинги цо гъоса тӀай эскул тӀажу. ومقابله في الأولى, мукъабил, доб, гьанже кӀиго жо ахари. يشترط ورود الماءги, لا يشترط العصرги. Гьанже ورود الماء лъин тӀаде бачӀин кколел абураб жоялъе мукъабил буго къалби Ибну, цинги ШурайхӀилагӀи. Дирал ШурайхӀ хъвамуха. Ин щиб буги? Щиб буги? Ибну Сурайж. Ибну Сурайж вацкъо хев. في الماء القليل إذا أورد عليه المحل النجس ليطهره, гъо бацӀцӀад гьабизе букӀине, гъо нажас жо гъо къазараб мехалда, كالثوب يغمس في إجانة, расал жанибха, ماء, كذلك, гъодин, ай, لذلك, كذلك цо-цо, لذلك, гьелъие гӀоло ретӀел гъодица абхъ тӀарцин жаниб бигьанани, أنه يطهره, элъ бацӀцӀад гьабулел абулев Ибну Сурайжица, كما لو كان واردا. بخلاف ما, гъоб тӀаде бачӀана, بخلاف ما إذا ألقته الريح فيه, гьороца рехун ананили хутӀунила, فينجس به. Абулу Ибну Сурайжил рагӀи буго гьединаб. АсахӀат абулу вуруд шартӀ бугил, щай вурудалъе лъел буго къувватул вуруд. Урусци, дагьаб лъин гӀеялъе гӀиллаго буго къувватул вуруд букӀин, тӀаде бачӀунелъул къуват буго лъуцинги, гъобги хвезабун мехалъ, дагьаги бугин мехалъ. وخلافه في الثانية, кӀиябилеб, цӀузе кколин кколарин абураб хилаф, مبني, гьеб хилаф бараб буго, على الخلاف الآتي في طهارة الغسالة. Гъоб нажасаб жоги чурун бачӀараб дагьаб лъин. Гъоб дагьаб чурун бачӀараб лъинха. Нажасаб жо чуризе жиб хӀалтӀизабураб лъин бацӀцӀадаб кколищин абураб хилафалдаса бачӀунеб хилаф буго, цӀузе кколищ кколарищ абураб хилаф. إن قلنا بطهارتها, нилъеца абунани, доб нажасаб жо чуризе хӀалтӀизабураб лъин бацӀцӀадаб букӀунил, وهو الأظهر, азгьарабги эб буго. فلا يشترط العصر. Гьеб гъоб цӀузе кколароха. وإلا, гьеб бацӀцӀадаб букӀунарин, цинги, нилъеца мустагӀмал гьеб букӀинаха, гурищ цинги ха, амма гъоб жо букӀина гъоб. وإلا اشترط. Гьеб бацӀцӀадаб букӀунарин, жибго нажасаб букӀунин абунани, шартӀлъулха цӀуйзе. ويقوم مقامه الجفاف في الأصح, гьеб цӀуялъул бакӀалда бакъваги чӀела, бакъвазе чӀезе кколев гьеб рагӀадехъун. والأظهر рагӀиги буго, طهارة غسالة تنفصل بلا تغير, хисабасе гьечӀого бачӀунеб гъусалат бацӀцӀадаб букӀин. وقد طهر المحل, гъо бакӀги бацӀцӀалъанани, гӀайнулъ, нажасалъул гӀайн букӀун батани, гӀайнги нахъе анани, букӀун бачӀунеб гъо бакӀал щин лъалеб хучӀунеб лъиналъеги хисабасе ккечӀунани, гьеб лъин нилъеца бацӀцӀалъун рикӀкӀуна. لأن المنفصل Гъо батӀалъараб лъин. Оса, масала, аниги хутӀлуха лъин, анцӀ къватӀиб бакӀ нугӀуссинха, батӀалъ лъинха. بعض ما كان متصلا به. Гъоба хутӀаралъел бахӀсида гъоб. Гурсин, гъобасан лъица лъин тӀура мехалъ, Цинги авал тӀад лъин довехъ бачӀараб мехалъ, дове лъин, дове ин бухун, жари бугонаха, дове араб мехалъ. Араб лъин ва тӀаде хутӀуна, довехъинго бачӀана. Гъоб цоцазда хурхараб цо лъин лъила букӀараб. Нилъеца гъоб бацӀцӀалъанилан гурищ абулеб буго. Гъоб бацӀцӀалъараб мехалъ, гъолда хурхараб абги лъинги гъоб жо гурищха бугеб цинги. لأن المنفصل بعض ما كان متصلا به وقد فرض طهره, гъоб бацӀцӀадабилан чӀезабуна нилъеца гурищ цинги. Аг бацӀцӀадаб буго, значит. والثاني абулеб буго, إنها نجسة, гьеб нажаса бугил, لانتقال المنع إليها, ва мангӀу элделъидал араб, كما في المستعمل في رفع الحدث ومنه خرج. Инисан тахриж гьабураб рагӀиги буго аб имам ШафигӀисул, المستعمل في رفع الحدث. МангӀу мустагӀмалда уни гӀадин. Ну, гьаниса, гьаниб гъолдеги анил абураб, цинги рагӀи буго цинги абхази. Гьани эма, цо Азгьаралда жаниб къавлул мухарражги, жиндирго ШафигӀисул рагӀи къавлуги кколеб буго гьаниб. Гьаб бакӀалда Азгьаралда. О, уха, уха. Досо ШафигӀисул гьедин букӀиналъ абал нилъеца, гьаб бакӀалда мусаннифас рекъараб букӀана насс абизеха. Къавлу мухарражги ШафигӀисул, гьаниб цинги гьедин жол ишара гьабула асус нухалъ, гьадин абичӀого гьадин. Нилъеца амуна, доб мустагӀмалияб, рафгӀул хӀадасалъул хӀалтӀизабураб лъин щиб кинаб лъин кколеб? МустагӀмал кколарищ, мутӀагьир букӀунареб букӀунищ гъоб? Щай гъоб? ХӀадасалъулъ букӀараб, нилъер тӀад букӀараб мангӀу гъолде анила, гъоб определённый хӀалтӀи абураб лъин бугила, гъоб уже мустагӀмалияб лъугьана, гурищинха? Гьеб буго абулеб гьанибиха. Гьаниб букӀараб нажаслъи гъолде анила, гъоб цинги гъодин лъугьана, гъолдасан тахриж гьабураб рагӀи буго аб имам ШафигӀисул. Гьанже имам ШафигӀисул ккана гьадинаб. Каки чуризе хӀалтӀизабураб лъин мустагӀмалияб ккана, гурищха цинги, каки чуралъ уже ана. Нажаса жо хӀалтӀизабураб араб лъин нажасаб ккечӀо, гурищха цинги, кӀел тӀалъ гьавун ас, нажаслъи алтӀи байинчӀо. Ну, гъолъул кьер махӀ тӀагӀам хис гьечӀо заманалъ, гурищ цинги. Гьанже гъос тахриж гьавулев цинги санияс дуба гӀаго гӀадин гьалдеги бачӀунарищила доб мангӀу. وفي القديم, къадимаб рагӀи буго дуба, каки чуризе хӀалтӀизабураб лъиналъулъ, إنها مطهرة, каки чуризе хӀалтӀизабураб лъин кӀебзе хӀалтӀизабизе бегьулеб букӀунил. لما تقدم, цебе араб гӀиллаялъ гӀолоха, في المستعمل في رفع الحدث. Расул далил, къойла сайнсал умараб, цебе элъул тец балара цо жолъе, гъосул далил, къадимасул далил щиб букӀаралиха? ويعرف الدليل لأن الصحابة طهور لوصف الماء في الآية السابقة بلفظ طهور. Дуба абулеб буго, وأنزلنا من السماء ماء طهورا абулеб буго, гӀемер-гӀемер хӀалтӀизазе бегьулеб аманат кьолила гъолъ, кӀебизе, лъабазе хӀалтӀизазе аманат кьолила. Гьеб далил буго саниясул. Аваласул буго тӀагьур абураб жо буго, долъул магӀнаги гьабулеб буго, гьадин чурла-чурла бачӀунел гьеб бугила тӀагьурият гъолъул, кӀебизеги лъабазеги, асхӀабзабацаги гьаб матӀичӀила гьединан гьеб, цинги гъолдин мангӀуги гъолде анилан. فإن انفصلت متغيرة أو غير متغيرة ولم يطهر المحل فنجسة قطعا. Бе гьелъул суал щибха бугеб? Гъоб лъел кьер хисанани, бидул кьер лъугьанани, гъоб бичурал лъеласан. Я тӀагӀам махӀ гъоле гьеб мутагъайир ккеларищха? وزيادة وزنها, гьанже гъолъул بلا تغير, وثانيا والأظهر طهارة غسالة تنفصل بلا تغير. Гьанже тагъайюр абураб мехалъ кьер, тӀагӀам, махӀ хиси бичӀчӀана. Гьанже цогиги букӀин бегьулъул, وزيادة وزنها, гъоб лъел вазну цӀикӀкӀана, вес. بعد اعتبار ما يأخذه المحل, гъоба гъорлъ хутӀулел лъинги хал гьабун, гъолъул вазну цӀикӀкӀани, كالتغير في الأصح. Гъоб тагъайюр гӀаджи ккола гъоб. Значит, гъоба гъорлъе, гъоба хутӀаниги лъел вазну цӀикӀкӀун буго, гъолда гъорлъе бачӀун буго, гъоб кколаха танаджус такъдири букӀун гуро, гъоб истимал такъдири, танаджус такъдири букӀуна. Цинги гъодин гӀадаб жо кколеб гъоб тагъайюр такъдириха. Мисалалъе, нилъеца доб жолда гъорлъе анани, кӀиго къулалда гъорлъе анани, цинги кьерги, гъолда махӀги лъеда релълъараб, гъолда релълъараб нажасаб жо. Эма гъосул гъолда бищунаб гӀагардаб сифатал ругел догъотлъи тӀун тагъайюр лъун щай халабулаха. Лъун, масалан, тагъайюр такъдир абурсинха. Гьедин гӀаб жо кколеб, алде гъотлъи бачӀун мухъа цо жо алъул вазну хисизабулеб, урсинха. وهل يحكم بنجاسة المحل؟ Гьанже, وهل يحكم بنجاسة المحل فيما إذا انفصلت متغيرة أو زائدة الوزن؟ Гъоб лъеда бичӀчӀана, лъеда вазну цӀикӀкӀун батана, ялъуни гъолъул кьер хисана, гӀамал хисана лъе гурсинха. Гъоб нилъеца лъин нажаса бугилан тана. Гьанже аб махӀалалда щиб гьабилеб? Гъоб бакӀ бацӀцӀадаб букӀунищ? فإن انفصلت متغيرة أو زائدة الوزن ولا أثر به يدرك. Гъоба хутӀараб жо гьечӀо, гъоба бацӀцӀалъун буго. وجهان: أصحهما في التتمة، نعم. Доб يحكم بالنجاسة абулебцинха. والمستعمل في الكرة الثانية والثالثة في إزالة النجاسة طاهر. Цинги кӀиабилеги лъабабилеги цо мухӀканлъи гьаниб суннат цӀунун гьаниб гьабуржухъа, гъоб щини гъолъ борхи инебизе нажасат жоги гьечӀо, гъолъ борхараб хӀадас гьечӀо, гьеб ماء طاهور ккола гьусинха. وقيل طاهر فقط. ولو تنجس مائع، маигӀ нажаслъани, كالخل والدبس والدهن، تعذر بالمعجمة تطهيره, цинги гьеб бацӀцӀад гьабизе бажаруларо. وقيل يطهر الدهن كالزيت بغسله. Цинги къилас абиго бажарулел нах гӀадаб, цинги жо بغسله чурун гъоб, بأن يصب عليه في إناء, кин гьеб чурулел, нах чурулел къайда малъулев, биараб нах чурулел къайда. في إناء ماء يغلبه. Гьанже босула гьадинаб цӀара, гъоркь карацӀги бугеб, гъоркь бацара, тӀала жо кьурар, гьадин тӀола жаниб нах, гьанже, بأن يصب عليه في إناء ماء, гьанже тӀай тӀола лъин, يغلبه, гъолдасан гӀемераб. ويحرك بخشبة, гьанже жубазабула, багъарзабула, حتى يصل الماء إلى جميع أجزاء, гьадин жо лъин ахъуб, жубалархъ кӀего, ну, киса-кибго гъоб лъин, лъин гъоб нахуда хъвазегӀан, киса-кибго хъваран. ثم إذا سكن وعلا الدهن الماء, нах тӀачӀолъул, гъоркь лъин чӀолъул, يفتح الإناء من أسفله ليخرج الماء, гъоб къватӀи ине букӀине, بناء على اشتراط العصر, цӀузе ккол абураб гӀайб буго, лъин къватӀи ине, бокьани хадуялъни лъин къватӀи, лъинги нахъе дуй жубарал жо къварачӀелъул, батӀа абиз ккани дин гьабун бажарул жо бухъецин. ورد هذا الوجه, гьаб важгь нахъчӀвана بحديث أبي داود وغيره أنه صلى الله عليه وسلم سئل عن الفأرة تموت في السمن, нахулъ жаниб хвараб, فقال: إن كانت جامدا, эб нах, ахтал нах, бакъвараб батани, فألقوها وما حولها, эб бакъвараб гӀункӀги нахъ рехе, гӀолдо гӀункӀ хъвараб бакӀги нахъ рехе, وإن كان مائعا فلا تقربوه, жибго те. وفي رواية ذكره الخطابي: فأريقوه лебу, فإن أمكن تطهيره شرعا, рес букӀарани, فلو أمكن لم يقل فيه ذلك, гьес аварагас гьедин абилароанха. وقد أعاد المصنف المسألة في باب البيع, байгӀалъул бабалда мусаннифас масъалаги кӀиабизеги рехсон буго. والحمد لله رب العالمين.